było creepy. Co to tak się wysuwa? Co to jest za nowoczesny vlogowy... Czekaj. Co to jest za jakieś nowoczesne vlogowanie? Jest nowa generacja vlogowania. Ty, a tyś powinien może takie sobie zrobić, jak mieli w tym... Taki był agent na TVN-ie i oni mieli kaski i taki pałąk z tego kasku tak wystawał i nagrywał ich emocje. Niby miasto kwitnącej pyry, a tu proszę, jest nasz Korfanty. Tu mieszkał. No, tu jest tak waszyngtońsko. Proszę Państwa. Wiktor, nie po raz pierwszy, bo jestem na PGA już chyba po raz 10. I czym tym razem Poznań zaszokuje? O, spuścili wodę. O, jaki zabytek. Dziedziniec masztalarni. Proszę, jak se fajnie tutaj urzędowali. Szłoby tu podziczeć. Coś powiedzieć, że proszę, rewitalizacja w Poznaniu. Drzewka nie wycięli, zostawili. Kwiatki posadzone. No jest tak, o, tu tego ławka, żuber pod ławką. Bardzo ważne miejsce na kulturalnej mapie Poznania, gdyż tu na tym placu pewnej nocy grałem pijany butelką w piłkę. Źródło kontrowersji, czyli wspaniała fontanna i powiedzcie Państwo, jak ona się tu komponuje do reszty zabudowy. Proszę wyrazić swoją opinię jako specjaliści architekci. Edward Raczyński obdarzył miasto nowym wodociągiem, doprowadzając wodę źródlaną. Posąg Higiei, bogini zdrowia. Poznań to jest tak czyste miasto, że mają nawet posąg higieny. A tośmy z tej mniej ładnej strony weszli. Nie, tym razem nie będzie zatopienia kamery we wodzie, nie chce mi się potem suszyć. Idealnie pod światło, ale akurat ma tak akurat ma tak tą pelerynkę, żeby mu fujarę zasłoniła. Tu była woda dotąd? 1736? Ja. A w ogóle w tym ratuszu to coś jest do zwiedzania na przykład, czy coś? Czy Poznania jest. Aha. Tu natomiast hop zdzidą. No jeszcze mniejsze trzeba to było wydrukować. Jezu, jakieś smuty. Kościół świętego Antoniego. Wybitnie polska w swojej rzeźbie budowa. Tak jak i najnowszy zamek nowożytnej Europy. Kiedy on był skończony budowany? Oj, nie pamiętam. Ale niedawno. Jest wiek. No jest... O, ja wiem, czy on taki brzydki. Kulturka, herbatka. A tu auto w lokalu. To są ciekawe porządki. Podchodzi, ale... Od tego pana, podróżnika z Italii, dostałem nie dość, że magnes, to jeszcze włoskie demo Wolfensteina i nie tylko. To jest biały kruk w skali Europy Środkowej. Stary browar w Poznaniu, proszę Państwa. Pierwszy raz go widzę w środku. Co, panie Dawidzie? Całkiem imponująco. Tak by mogła wyglądać elektrociepłownia Sząbierki po remoncie. Znaczy, coś w tym stylu. O! Ja zostanę z Dobra, Mecha. Nakładaj wszystkie. Ja sobie biorę 2. I największy szok kulinarny. Kula. W której to teoretycznie ma być kaszanka, tudzież krupniok. A może ja dokonam? No to proszę dokonać. Ale nie no, krupniok pikantny. No. Czekaj. O. Patrz. Ty, rzeczywiście. Nie kłamali. Smakuje jak krupniok w krokiecie. A jest pikantny? Nie. To nie ja. Cóż pozostało? Brzdynk. O, ho, ho, ho. No to PGA się jeszcze nie zaczęło de facto. Brzdynk. A loteria jest.
Żadnych loterii, ja się dosyć... O, dobra. Ja nie chcę siedzieć w kryminale i z palikotem carpaccio z salcesonu opierdalać. I tak za tą toczką. Tradycyjny barszcz wielkopolski. Tradycyjny żur po poznańsku. Można tu znaleźć jajo, grzyba, oby nie boczniaka, kartofla, kiełbasę. No, może być. I, prawda, piwo. Komentować, że Ram wyszedł z szafy. Co się dzieje w tym Tu będziemy żnąć w karty. Łoże małżeńskie. Proszę. Tu się chłodzi gorzoł. Tu herbatka. No. Proszę ja ciebie. To jest życie. Czy w szafie siedzi kochanek jeszcze z poprzednich lokatorów? Nie. O, sęf. I tu, prawda, do tandemowego spania. Proszę ja ciebie. O. No to koniec wjazdu. Jeszcze nie nagrałem nic z PGA, a jestem tu drugi dzień, ale jutro już nagram, obiecuję. Dobra, dzisiaj to już coś nagram z tego PGA może. Jak już tu jestem. Matko Boska, jaka piękna poznańska jesień. Tu jacy, proszę, jaki elegancki młody mężczyzna, jeden, drugi. I korzystając z uroków tego fantastycznego miasta, idziemy. W Poznaniu nowoczesność na każdym kroku przeplata się z historią, że tak to ujmę. I tutaj takie, no takie, proszę Państwa, tu Tony Hawk, no nie wiem, no to nawet schludne takie. Iglica dalej stoi. O, tak wygląda plan PGA. Nie jest tego mega dużo. Najważniejsze to tak, tu najwięksi fanowie Gotika Europy Środkowej muszą zagrać w Gotika. Ja nie, ale ja bym chciał w Kingdoma, ale i tak wam tego nie mogę nagrać. Tak, przejdę wszystko. No, proszę Państwa, jest grubo. O, dzisiaj przy sobocie lekko więcej jak w piątek. Tutaj retrosfera w Brzegu, tylko że w Poznaniu przeszło 100 stanowisk ze starymi kompami i konsolami. Można sobie fajnie pograć. Luft. No, od razu lepiej. Ciepło jak w lecie. Gastro jest grzane. Może się coś potem szkubnie. W sumie prędzej niż później, bo ja na przykład dzisiaj zjadłem 2 ptasie mleczka. Jak myślałem, że przy piątku było dużo ludzi, to przy piątku to w sumie nie było nikogo. Tu nie idzie łazić, kurde ty. Gęsto. Gęsto. O, tu jest taka gra retro wystawiona. Cyberpunk, może kojarzycie. Muszę wam nagrać klasyczne ujęcie schodowe, aby zobrazować tłum. O! Tak. Szybkie wrażenia, Jasiu, z PGA. Jeszcze nie widziałem nic. Aha, no dziękuję. Widziałem nieuczesaną. Rozdaję autografy. To idę. Myślałem, że stanę i wiesz, tak będę stał poza kolejką i ona mnie zauważy i powie: o, Sołciwo, zrób sobie ze mną zdjęcie. Ale nie było tak. Nie, bo mi się wydaje, że ona nosi okulary, tak? Nie wiem. I zazwyczaj osoby, które noszą okulary albo kontakty, one nie do końca widzą. Aha. Mimo wszystko. I ona ma jeszcze tak bardzo przymrużone oczy, prawie jak ja, że wiesz, że pewnie wyglądam jak śpię. Jakbym spał. I ona mnie nie widziała, dlatego mnie nie zaczepiła. Co za historia? No i 2 wielkie tematy na PGA. Tu można zagrać w nadchodzącego Kingdoma 2, a tam można zagrać w nadchodzącego Gothic Remake. No i jak widać, Gothic cieszy się o dziwo większą popularnością, chociaż jak wiadomo, to gówno. A Kingdom jest super. I chciałbym zagrać w jedno i w sumie to już jak jestem, to też. Tyle ludzi stoi, chociaż wiedzą, że nie warto. Dobra, opinie największych gotikarzy. Jak nowy Gothic? Generalnie to ja jestem zadowolony, ukontentowany pośrednio, ale są problemy. No parę niedociągnięć jest, jak to mówił. Problemów jest dużo. Parę niedociągnięć jest. Przede wszystkim animacje są bardzo za długie.
są takie momenty, ja miałem parę razy taki moment, że chciałem na przykład podnieść jakiś item, który leżał obok skrzyni, a gra wykryła to, że ja chciałem otworzyć skrzynię i puściła animację, która trwa 3 sekundy otwierania animacji i po wyłączeniu tego ekwipunku były kolejne 3 sekundy zamykania tej skrzyni i to jest takie, wiesz, jakby to się zdarzyło raz na jakiś czas, to okej, ale jak się to pojawi co 10 minut na przykład, no to może irytować. Tak samo podchodzenie do NPC-a, jak chcesz z nim pogadać o czymś, to zanim gra odpali ten dialog, to jeszcze jest 3 sekundy jakiegoś takiego dochodzenia do tej postaci, nie? Tak więc no, ale jakichś większych gliczy nie miałem, gra jest nawet ładna, dubbing jest fajny. No i dobra. Ja jestem ukontentowany. No i dobra, już wystarczy. Flieger Alarm. I strefa gastro. Takie oto hot dogi. Jalapino, ser, wuszt. 32 zł. Czy to dużo, czy mało? Pozostawiam Wam do oceny. A co do wrażeń z Kingdoma 2, to wykonując zadanie z chowaniem zwłok, bawiłem się lepiej niż w całym demie Gotika. Niech to przemówi głośniej jak słowa. Pan Piotr poczuł, że prawda, hot dog to jest nic i tu wjeżdża klasyczny stadionowa gięta lub wuszt, kiełbasa, kiełba. Natomiast pan Dominik, tortilka, co to kosztowało? Wszystko. 38. Warto było? Tak. Wyciś keczupu, wyciś. Do 300. A tu proszę Państwa takie gry indie, różnego rodzaju, niezależne, małe, hipsterskie. Proszę, jaki klimacik babciny. A tu symulator idealny w sobotę po piątkowej ostro zakrapianej imprezie. Coś na VR-ze pani robi, nie wiadomo za bardzo, o co tu chodzi. A tu proszę Państwa, oraj pole na traktorę, hop siup, tralala, ale maszyna. O, widzicie, było zostać rolnikiem. A w tym roku na PGA wystawiła się taka fajna firma, może kojarzycie, Żabka. Można tam kupić różne rzeczy do jedzenia. I no, o, to dla fanów Lego. Znana postać świata hydraulicznego. Tam polski Harry Potter, czyli pan Kleks. Patrzcie, piramidogłowy w takim wydaniu. Tego nie kojarzę. Targi hobby. Wiesz, samochód i samochód Papamobila. Aha, zaś papieża obrażają. Proszę Państwa, nasi. Śląskie modele. O, wasz ulubiony sklep jedzie. Lego starego typu, proszę Państwa. Lego starego. A w agencji mienia wojskowego możecie sobie postrzelać. No i oczywiście nie brakuje również słodkiego rękodzieła. Słodkie rękodzieło, jakkolwiek to brzmi. Jak mógłbym go nie wziąć? Jako stary grzyb i stary grzybiarz. Pam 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 param pam param pam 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 param pam param pam pam param pam param param pam pam param param pam param pam param. Redaktor siedzi w Daily Bugle. Jak go był Johna, nie? A tu trwa wielki, nielegalny, czy legalny tuning i wyścigi. Ale drift. O, a tu idzie budowa, robota, kopara jedzie, pociąg śmiga, dobrze robią, niech się to trzyma, dobry przekaz leci. Pozdrawiamy chłopaków z targu hobby. Gdzie to? Wejście na halę Polski.
Proszę, tu mogą się Państwo poczuć zatrzymani. Warto zobaczyć, jak to wygląda na przyszłość. Bardzo fajnie. Można! To włażę. Przypadkiem. Cześć, witam. Cześć, witam. Bardzo fajnie, bardzo komfortowo. No, jakbym kiedyś był zatrzymany, to już wiem, jak to będzie. Wieczorową porą na PGA jakże romantyczne, sensualne światło. Prawda, panie Piotrze? Prawda. Kolega Piotr Czemu na mnie kamerujesz? Nagrywaj. kupił sobie 4 Monstery. Warto jest tak. Peaches and Cream, Java Monster Coffee plus Energy, Loka Mocha Coffee Energy i Recover Rehab Monster Green Tea. Jeden kosztował 25 zł, czyli łącznie tu stoi 100. A proszę Państwa, natomiast 4-pak pysznego poznańskiego Lecha Pils 27 zł. No, wnioski zostawiam Wam. Oraz napitek. Proszę o 2 słowa o PGA. Fajne. Pierwsze PGA, fajne. Super.